Малашне кафе, ресторансене вакцинаци тунине е нумай пулмасть чирлесе ирттерни ҫирӗплетекен QR-код е ятарлӑ справка кӑларсан ҫеҫ кӗртӗҫ. Ҫӗнӗ йӗрке ҫитес тунтикунран вӑя кӗрет. Вӑл мӗнле йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать, Вероника Павлова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Урӑх ҫыннӑн QR-кодне кӑтартса кафе-ресторансене кӗме пулмӗ. Администратор вакцинаци туни ҫинчен ҫирӗплетекен документа ятарлӑ хушӑм урлӑ тӗрӗслет. Ят хушамата танлаштарма паспорт та ыйтма пултараҫҫӗ. Кафере ӗҫлекенсем черет йӗркеленесрен шикленеҫҫӗ. Уйрӑмах кӑнтӑрлахи апат вӑхӑтӗнче. QR-код системи хальлӗхе тулли вӑйпа ӗҫлемест пулин те ҫынсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑлсӑр пулнине пытармаҫҫӗ. Тупӑш та 30% пӗчӗкленнине палӑртать Шупашкарти пӗр кафе директорӗ. Ҫакӑ апатлану предприяти ертӳҫисене шухӑшлаттарать. Чӑваш Енре QR-код тытӑмне пурнӑҫа кӗртме коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру хистенӗ. Юлашки вӑхӑтра чирлекенсен шучӗ самай ӳснӗ. Хӑш-пӗр районта ковидпа аптӑракансене больницӑна хума вырӑн та ҫук, юнашар муниципалитетсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхӗ пирки шутласа ӗнтӗ Экономика министерствинче кафепе ресторансене ҫӗнӗлле ӗҫлеме сӗннӗ. Чӑваш Енри 1037 заведенире тунтикунран QR-код ыйтӗҫ. Паянхи куна эпир тестовый режим туса пынипе нумай ҫынсем ҫаврӑнса тухса каяҫҫӗ. Ӑнлансах ҫитереймеҫҫӗ мӗн япалине. Ну, эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ апат ҫиес пит, все равно апат ҫиме килес пит. Ҫынсем ӑнланаҫҫӗ пуль вакцинироваться тӑваҫ пуль вӑл япалана пурте ӗнтӗ ҫавӑншӑн тӑватпӑр. Экономика министерствинче пытармаҫҫӗ, малтанхи тапхӑрта кафе-ресторансене ҫӳрекенсен шучӗ самай чакӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӑкаксене усламҫӑсен хӑйсенех саплаштармалла пулӗ. Мӗншӗн тесен апатлану предприятийӗсене хупасси пирки сӑмах ҫук, теҫҫӗ чиновниксем. Камӑн вара вакцинаци тунине ҫирӗплетекен QR-код ҫук, ПЦР справкине кӑтартма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ йӗрке 18 ҫултан аслӑраххисене ҫеҫ пырса тивет. Ятарлӑ ушкӑнсем кафе-ресторансене тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Енчен те апатланма килнисен йышӗнче йӗркене пӑсакана тупса палӑртсан усламҫӑна штрафлаҫҫӗ. Хӑҫан кафе-ресторансене пӗр чӑрмавсӑр кӗме пулӗ, паллӑ мар. Ҫакӑ республикӑра коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру мӗнле аталаннинчен килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.